Di pu LA ke paropon ang kanggulong kumajilong APLC Women Wing kasengpon. Sukhanjan hit silong kido kulat along tinalong sami KACC Taxation Department atumpen teputot kenangsot aloha hukelang sadiasai kedengpon. APSLC Sirat Sarilong Solo Sotum Tachirap Chitodun Pen APLC Rat Saril Ansig Pangtang Pon Tuchia Panpura Preg Zama Konsensi along sami APLC Women Wing kasengasai simin mi pinason tatasi Pai kunili pai kep arnis sami dipu eleke paropon angkang lang per MNC konsensi cek artu along APLC Women Wing kasengpon. Six to the long left, traveling the long left, traveling the long left, traveling the long left, six to the long left, six to the long left, no mistake, no mistake, Laso APSLC Women Wing kasengpon along alihiaban pen APSLC amai pujai kathar dipen rongpi Samson Teron APSLC Women Wing amai pi sangpi Rita Kramsapi lapen konjun bang pi pen jenglok kaprek man peng dumta labang so APLC Women Wing kaseng along chitong dun APLC lan se pangtang pon tuji pan APSLC Women Wing kachirap kachitodun akenang sot lapen Methang along rikacay kom pen jenglok solo so tuman kachenek pen kachesong pon jia pant labang so APLC Women Wing pangtang pon tu jia pant lan ju se kenang sot pusi APLC Women Wing amai Rita Kramsapi pen pachini pon constituency along si difu LA pen so arlo asong ladak seng pon lo lori long pat kachirai dunji lapen imithang akai inglong akai karbi kuki naga rengma mizu paite siam chakma adivasi boro dimasa inglong akai anki ningi sito nangji puse nelitum suar lo song tum sitame pinig abangke ladak arpu chepek ponlo lasi arpu do ikpiklo ladak pini president ang sot laki pinso kachisong along arlo su atum sitame ladak King kam che jordo nai la pen longri long pat kivirlo emithang akai ilitum langtha langdam tha bukajan block under aladak bukajan constituency along sukhanjan along mithang council department atum si areng kisu pin sumar atum punon arlo sumar tum punon lapuana reng kisu kathirak pimi kunat lo ladak tuliram rong hang akihai alang li CM kiman pen kupisi alang li arpu kedeng chot kupisi alang li lapuan radaphan alang li kamathadun kaparsik avedet lasi nilitum ningduk lo sang marli ningduk man ningduk de karbiang long non kivirlo nangli nili ilitum jongsi arlo sotum ta karbiang long east west di mahasaw aprang dunde chisong dunde lapen isyang tong chipado dunde pulong te ilitum ke isumarapan kopilo ilitum kachimathakang po lahen lo ilitum abang hutin sitame isumar kaching hon longri long pat kaching hon ang thek ilitum kadu kavita chisong dun rapet lo nang lapen ke ilitum ninging thin isi do lo nang kisung sitame ki joy sitame ilitum ke mga dim lele tiktak ilitum labang ke sang dat nang ne isidam pati bok bom lo ilitum pirthe do verwe isumar longri long padapan nangli nili ilitum chematha nangji nangsi pahay nang ma rat tong pangtang nang ma suar lo song pangtang longri long paching hon nang ma APSLC Sorlo Tumpen Sami lan se angtan ke bardunji lapent non re-election mati MP election ahud sami di PULA ang kangalong pen long chok MEC consensi along pen sami APLC pen kachipahay pon labji aphansi sisik sedang pon bomlo pusi APLC Central Committee di Henry Bang Rajan Tibung pen pachini pon tu News Report Rajesh Ronghang Gulong Komaji Karbilong Riberta constituency trok lo la APSLC ke pangtang dia phan la pen Sorlo song stame anso se nana pabardo dia phan la pen parti ke pangtang dia phan sikini nitum di fuel pen nitum la Women Wings nitum seng pon lo la pen president la pen secretary stame nitum pek pon lo la pen nilitum non ajada election le bang stame non re-election pon ba MP election pon ba MLA election pon stame la di fu
LA long constituency drog lo la drog ka constituency long bangke kache pahai pon FG APSLC dong kache pahai pon FG pon sini itu ake mangke lah lo pen non itu kiseng itu lang yurbing itu program deng pon bong sama si kita bong pen dak lang pero long name sisi lang itu women wings tami kiseng dong ini ke LA yang neng anu itu seng pon long la pen ke bang jilangan ni ada sai setami militum la re-election of Putaka Banke, di fuel A pen nami mo, kace song hot pas nami ong dung arak ke pabar ni fansi itu, di fuel A pen nami sisikon. Gasamit ke ala. Ciklo di jonon dah belang ada la bangso dung kilolong, ong dung, muduram lekhe MSC, ma IM, alang li arrong menamasi ong dung APSLC tumban. Lapen APSLC long ke army bangsi nang kebat. Army bangsi kebat. Pini sudah bilang itu mau dua ramla pini non sara pun hendak meeting do mo. Kalau dak pena report kami mo long tonje. Lapen non dak la dipoli pens kami itu mas joining a program ko deng pula. Masih army mana? Mana ini tu masih APSLC tum dode sampai mana rara tu mbak kaprek lah non ruling party tu mana kaman huju. Jara tu kona pensil puan set mana diklaim unma. Tetapi non itu tu teglong lo, ini tu teglong lo. Ini lah dak jo lah non ini prek. Tu betul mana me Central Committee kan itu tangkap itu mo belo. Lapen LA Committee hoi mana itu tangkap itu mo belo. Tetapi bang amit hang li mana sang mana mana han mana mana dali mana ini kami nak itu. Lah meeting dan net dan atau alasan kami alam itu cukup rada. Lason nak si rat ke non ikitur rapor lo. Kopi bosi kitur lo kote rat kopi bosi kitur lo kote. Hey aja ini, lomri aja ini, kabar aja ini. Itu adet along real keng sang akeng pakarum, kece kebe akeng pakarum. Do untung dek pula itebet sentimen nasi rat nang kebar ini selesai. Besar dak ikhela. Allah bangke lah hello. Allah karbiang long de ketalon lah bangke ketalon theng apotin itu hindan corolo. Sada isining du kalam. Abang ke lah hello di purong sopi lapen hat taralang so lapen dakman jatuwar anda haladak kalitang ilitung la itu mapan distrik nang kewan pidet kalitang Samson sing inti foto awi hadang amohorabe lapen JJM Nichols Roy alang li foto ta awi hadang athema la ke siksidun area di Dr. B.R. Ambedkar hala so foto dawe hala dak itu tuke la selebriti satu gitu ni kila aktor actress satu di hal artis satu ini la haisi ada amuhor bila foto bilo la si la bangke sosial media lo nili teknologi isi mo kedera polo kedera kali bang soptar lablo la hada thedam long ji ningduk men melam mangke la hello la ke hikmat la Samson Singh intia foto biri lapen JJM Nichols Roy foto biri lapen Dr. B.R. Ambedkar foto biri kuki pudun galak RSS lapen Bongo Sena atum bahai lasi itum amohor lapen itum apurki mo kado wena nanga pacicini ne bet dia panse RSS lapen Bongo Sena tungke klaim gitu. Kalau mo. Paikuni ni paikep arni KACC ke parlo taxation department atumpen iruipen aphi puthot sukhanjana hi thirong kedo khulatin along sami trading license lapen province tax doma avema apukelang chori sai kedeng pontu labangso kelang chori pon hu deputy secretary taxation department Sona Singh Terang superintendent of taxation Mongol Singro assistant commissioner of tax Sangpi Shardihan Bepi taxation chokamar do onchrap chitodum si sukhanjana hi thialong khulatin along sami professional tax license tax sahi kelang chori sai kedeng pon
Rengke thingnu pen ke pachini dun atengke ki ong dun akhulat ke chubi atumbang ke ajat alu sami paklang dun thekbang avesi ki ong lasil hai khulat ehem pu atung pen sami trading license pen cenglok kenang sot alu an sami apor ateng pen kacheslam ponji phan alang litum pen than pachini dekang lo lapen taxation department atung pen midu ki papat pelong sia phan sami alang litum pen dodi sang si pin pen si cyclone pon bompu pusi rengke thingnu pachini pon thu news report projenterang sangchi hidi karbilong rebrata sipini non ako nitum target do dak Sukhanjan bajan dapat kopi long thom dalang iskar bang kolomos ke tangtang som la sipini dak Sukhanjan arni si gothra ka doko kopi buthot nitum bang thulo tasin tum la so process bagan nitum continue lo tasi pisot pangcheng thulo tasi dak Sukhanjan ta pinian kolomos ke tang lo almost 80-90% ke tang lo tasi kitang tangi humni dula tasi humni ke pena patsin tum ka pangcheng bundu ko la tangdat ni tum bukoyan sia ko tum dampit ko pini ladak kiwang pena mangge mesen anu tina respond miolo hala ke suman ana si la ghotna pa doko ke lagi suman la gundami claim tap tum hai tum ke bage bolai ke feri je dokar dabe ako feri je kam dabe lage bage ni tum process le continue dam bom bola Nangli tum kemang la target la person amount kemang dong sir ni tum kome kuti bharoi ni ba kuti bharoi ni sose ni tum target la kuti bharoi ni sose ke la ningkan sengmo tum target lo nang po ako rungat to dola ni tum anso to society na muthar pra plu ye west karbang east karbang loksi ni tum kuti rungat te kuti bharoi ni thamar dei almost 300 kor bagoli rungat lote so daksi west karbang topik lang west karbang ta kuti bharoi ni apa tangga ke dunia pada rungat te kenon rung proses non suli bom ko bahadi proses non suli bom lang tasile country bom ko tasi mo arni pensi lage nang kam bom sir pini apulat din ko bom bialong when notice kidang last de lasan kidang license akon dum lalo jitu trading license kabe tumanan ke tum notice pitikang lo tasi la trading license ke kabe pen kasolai ke it's a violation of under section rule trading by non tribal badak do section do taso teng bansini tum notice pitikang lo nang tum jong si trading license avi bute prabjin pen itum karbango tum masonsil office long ada taxation department do taxation supervisor of taxes wa department long wang sinang tum dak trading license nang apply nang po ben prabjin pen nang tum trading license enang po basini tum dak order pitikang so pini anang itum midu kano birun kan punya approximate kan pini kenil tum pu cash sa ponpe jitu renewal nang dia tumanta adak diskusi bang po adak sini tum renewal fees hadaksi ni tum joma tikang po laben kawe tumhan an sisteme hadaksi office bang toy po non oke so non ifang jelang businessman tumhan joy keje kan ni online ko tenela registration na holo lason si bom lo itu ma secretary sir tason si kepajo keje ban si bom lo laben itu motormas council itu honorable cm sarta son si ni tuman instruction on the direction ang pilo la trading license ke polong je pan ke joy ke bena process claim nang ji athe trading license jong si ave ba pp polote la tai tum revenue ke bang jar so kom som la si aprang akibane ke bantum ke dotong ana fan man ke itum revenue trading license la tuman pc itum la revenue license fees enam po pasi di tuman direction ang pilo itum honorable cm sir man itum authority pan same sala bokajan town ang kang along one percentage of si trading license ke dotum itu non ko dulu dang pos ni tunang kan tidak dalo tame ini ke mane kawe si kang je bokajan na town bang same itu marjulong da ke BRC business registration certificate si pasir ko siku la si can enforce ko siku nang tum trading license ke nang delo la si la BRC kan chok ko siku mo perang na business tum aporte tum nang thana alam le la si kona hok ni biok le bang ke mo si chini ko la si ni aku ko thot pachini thulo la bokajan ke do according your business trader according your demand me nang tum BRC da pinangi tema BRC da fin sa pinang ko BRC ke only municipal board mane town committee office of the town committee itu jurisdiction area la city chonangi oi fit samay la pen ta dotula take professional tax follow and then trading license ko the trading license ke ile tum 6 area mane karbango tum masonsil jurisdiction area an ke town area kalino kalang no la trading license ke ile tum p back nang ko ba and back nang